Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d s la recette tajdiṭ, la recette n wass-agi d aɣrum n lebṣel, wafriwen n lebṣel akked ddersa. Ddersa-agi tettwaxdem s ifelfel aqerḥan akked uẓidan. Am tin aɣ-d-ttaken di les restaurants, aṭas ara yettqelliben la recette-agi, ass-agi ha wwiɣ-awen-tt-id. Dagi ruḥeɣ ɣer lexya, am akken teẓram, kkseɣ-d yebṣel, donc yebṣel-nni sxedmeɣ-t i wayen nniḍen, ma d afriwen-nni jemɛeɣ-ten i uɣrum. Dagi ahnin wafriwen-nni mbeɛd mi ten-ssirdeɣ arkulli, ǧǧiɣ-ten ad quddren, tura ad ten-id-ddmeɣ i wakken ad ten-gezmeɣ. Dagi ad nkumaṣi ad t-negzem d arqaq, d amecṭuṭuḥ, i wakken ur d-itteffeɣ ara deg uɣrum d azuran, u ad yeshel i tiwwi. Donc ad negzem ciṭ ciṭ, alamma nekfa yakk yebṣel-nni, u ad d-uɣaleɣ ad twalim amek ad d-swejdeɣ la recette-agi. Dagi ahan kfiɣ tukksa n unegzum, rniɣ wwiɣ-d ciṭṭaḥ umeẓẓuɣ n yiyef, i wakken ad s-t-rreɣ i yebṣel-nni, axaṭer mi akken teẓram akk yebṣel belli yesɛa les gaz, donc ameẓẓuɣ n yiyef yelha i tɛebbuḍt, yelha i l'estomac, donc ttarraɣ-as nekkini ciṭṭaḥ i wakken ur yettcuffu ara uɛebbuḍ ma teččeḍ aɣrum-nni n lebṣel. Umbeɛd ad t-nesmir akkagi s aḍebsi yesɛan aɣummu, i wakken ad s-rreɣ ciṭṭaḥ n lmelḥ, umbeɛd ad t-ɣummeɣ, u ad t-ǧǧeɣ ad yisyiw, i wakken ma d-uɣaleɣ ɣur-s i yishel i lxedma, i wakken ad d-yebru akk i waman-nni. Tura wagi ad t-ǧǧeɣ de côté, nekkini ad d-xedmeɣ ddersa-nni. Dagi ad neddem ifelfel, ad t-nessired arkulli, u ad t-nerr ar daxel. Nekkini sɛiɣ taferraḥt-agi spécial ḥmis, donc rriɣ-t ar daxel. Kunwi tzemrem ad t-id-tḥerqem ɣef ufurnu-nwen ur t-nessi ara. Ad t-id-nesḥerq arkulli. Dagi win iḥemmlen aqerḥan weḥd-s, ad s-yerr aqerḥan weḥd-s. Win ur nettsupporti ara teqreḥ-nni ifelfel-nni, ad s-yerr aẓidan i wakken ad ikasi teqreḥ-nni n waṭas. Donc dagi yewwa, sqecreɣ-t arkulli. Tura ad t-mmiksiɣ deg umixeur. Voilà, am akka tettwalim, tura rriɣ-t s amixeur, ad s-rnuɣ ciṭṭaḥ n ticcert. Kunwi, leḥsab, ma win iḥemmlen ticcert, ad s-idduzi ticcert, win ur nḥemmel ara, ad s-yerr kan ciṭṭaḥ. Daɣen, ɛla ḥsab la quantité ifelfel i tesɛam. Ad t-id-ẓḍeɣ, mu ilaq ad t-id-ẓḍeɣ mliḥ, ad yefsi akk, ad yuɣal d la purée maḍi maḍi. Ilaq ad yegzem kan, u ad d-iban deg-s ciṭṭaḥ ifelfel, mais mačči d imerṣunen imeqqranen, d imecṭaḥ kan. Tura ad t-id-ẓḍeɣ, u ad twalim amek ad kemmleɣ asewwi-ines. Dagi atan amek i ilaq ad t-id-neẓḍ, ilaq ad yefsi maḍi maḍi, ilaq ad yuɣal d aman. Donc mbeɛd ad d-neddem timeqyit, ad s-rreɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, ciṭṭaḥ kan au départ-agi, ciṭṭaḥ kan. Umbeɛd mi yewwa irkulli, ad d-nuɣal ad twalim amek ad kemmleɣ. Tura ad ǧǧeɣ ifelfel-nni ad yewwa, nekk ad d-uɣaleɣ ar s aɣrum-nni. Atan amek yuɣal, lukan ad teǧǧem kter ad tafem d asellaw maḍi maḍi, ad yishel maḍi i lxedma. Nekk ur t-gzimeɣ ara zik, donc même akkagi yeshel, mais awufan ad teǧǧem aṭas. Ad theggim à l'avance, umbeɛd ad tuɣalem, ad d-tuɣalem ɣur-s, ad t-id-tafem yefsi irkulli, ibra-d i waman. Tura akkagi, ma ur yefsi ara akkagi mliḥ, donc ad tɛawnem s ufus-nwen, ad tmeḥqem i wakken ad d-ffɣen akk waman-nni yellan daxel lebṣel, axaṭer s winna s wis as yexṣer aɣrum-nni. Ilaq ad meḥqeɣ, ad ɛefjeɣ mliḥ, arma ffɣen-d akk waman-nni. Umbeɛd ad s-rreɣ afenǧal n zzit uzemmur, taɣenǧayt tamecṭuḥt n sskeṛ, bac wakken kan ad d-yizwiɣ sufella. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ad twalim amek ara kemmleɣ. Dagi mi s-rriɣ zzit-nni, ad t-nxeyyeḍ arkulli. Umbeɛd ad nkumaṣi ad s-nettarra awren. Nekkini dagi sxedmeɣ awren arqaq, la semoule, la fine i sxedmeɣ. Donc, ad s-ttarraɣ kan ciṭaḥ ciṭaḥ i wakken i yi-yeɣleb ara awren. Donc, ma ttarraɣ akkagi ciṭaḥ, nekkini sɛiɣ l'expérience, donc smiriɣ kan. Mais wigad ur nessin ara, ilaq ad ttdimarin ciṭaḥ ciṭaḥ kan, i wakken ur ten-iɣleb ara awren, axaṭer aɣrum-agi iḥemmel ara ad yesɛu aṭas n wewren, ilaq ad t-ɣeyben yeḥcawec. Donc, ad nreggu akkagi, ḥala ma teṭṭef akk iman-is, u tformi-d ccɣel la boule, am tbaluṭ, dinna ad neḥbes awren. Dagi mi tt-nformi d la boule, am akka tettwalim, ad d-neddem ciṭaḥ n zzit uzemmur, u ad tt-nḥukk ifassen-nneɣ, u ad s-tt-nerru yakk i la boule-nni, i wakken ur tetteftutus ara, ur tfessi ara, ma ad tt-niṭali. Umbeɛd ad s-nernu ciṭaḥ n wewren daɣen, kif kif, i wakken ad aɣ-iɛawen, xaṭer d tayqaqt la pâte-agi, donc ilaq ad tt-nɛawen ciṭaḥ s wewren akken ad teṭṭef akk iman-is. Mi s-nerra akk awren, ad nkumaṣi ad tt-nettugg, ilaq ad tt-nettugg kan s leɛqel, u ad d-nettaṭṭaf leryaf-nni, i wakken ur tettceqqiq ara, u ad d-teffeɣ la forme-ines teqqad, en même temps telha, même wayi. Donc, ad tt-nkemmel. Akkagi ad d-neddawar ciṭaḥ ciṭaḥ, u ad tt-nessiti kan s leɛqel, xaṭer ma s-tessitiḍ s la force, donc leryaf-nni ad ceqqeqen, mais ma s leɛqel, ur ttceqqiqen ara, yerna en même temps afus-nni nniḍen ad d-yettqaydi s leryaf-nni. Voilà, dagi han kfiɣ-tt, donc nekk bɣiɣ ass-agi ad tt-gezmeɣ, xaṭer llan wigad i tt-ittḥemmlen ad tt-rren akka d taḥbult. Acḥal d abrid i tt-id-ssewweɣ yid-wen, wariɣ-tt d taḥbult, mais ass-agi bɣiɣ ad tt-rreɣ, ad tt-bbiɣ, ad tt-rreɣ kan akkagi d imerṣunen. Donc, yerna c'est une idée i tigad ur nessin ara ad refdent taḥbult, même akkagi tzemreḍ ad tt-id-tessewweḍ, yerna aṭas les régions i tt-issewwayen akkagi, d tirbaɛtin. Donc, kul yiwen amek yebɣa. Win yebɣan ad tt-yerr d taḥbult, ad tt-yerr, win yebɣan ad tt-igzem akkagi d tirbaɛtin, ad tt-igzem. Voilà, dagi mi tt-gezmeɣ irkelli, donc ad tt-heggiɣ akken ad tt-awiɣ s aferraḥ, i wakken ad tebb. Dagi sqerbeɣ-tent-id, ad tawim acḥal amek i ilaq ad tirqiq. Donc, akkagi tura ad tt-awiɣ ad tebb, u ad twayim amek ad d-teffeɣ. Dagi uɣaleɣ-d ḥala ma d ifelfel-nni, dayen iswa yakk aman-nni umi d-yebra, donc teffeɣ-d akk zzit-nni, atan ad twayim si rrif d zzit irkelli, umbeɛd ad s-ssexsiɣ, u ad s-smireɣ zzit uzemmur, u ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Donc ddersa, amek ara tt-teẓrem belli dayen tewwa, ilaq ad twayim akk zzit-nni n leryaf teffeɣ-d yakk, ruḥen akk waman i yekfan deg-s, u ad s-smirem zzit uzemmur. Dagi tura han uɣrum-nni mi t-rriɣ s aferraḥ ay yettewwa. Donc, ilaq ad s-tceɛlem ufurnu s leɛqel kan, ilaq ad s-tserrḥem, axaṭer iɣerman-agi ma tserrḥeḍ-asen ad d-icweḍ kan sufella, ar daxel ur tettaweḍ ara tiwwi. Donc yuɣal d yehyak, awen-yuɣal ad ken-tettaqraḥ l'estomac-nwen. Dagi mi yewjed uɣrum-nni-nneɣ yeffeɣ-d acek-it. Même ddersa-nni teffeɣ-d am tina n les restaurants swaswa kan, surtout ifelfel n weẓɣal, ur yesɛi ara rriḥa-nni taqesḥant, yetteffeɣ-d acek-it mliḥ. Donc, wigad ay yettqelliben la recette-agi, aql-i wwiɣ-awen-tt-id. Ncallah ad tt-id-tessiyim irkelli, u ad ken-teɛǧeb. Amek i wen-qqareɣ kul ass, ur yi-tettut ara s les partages, ur yi-tettut ara s les j'aime, ur yi-tettut ara s les commentaires, i wakken ad avansiɣ ɣer zdat. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo nniḍen.